Khulumkha, naitongnai okra chakrarokno, tai ani sak chalai joto mare kiching songno ani chibai yapharo, tai ani sai kusuk kwbatok tongnairokno ani khani hamjakma tai chibai yapharnai. Tini omo hai bukhukno tubui tongo, norok saimankha na, chini yang tamnairok je rwchapmungno tamkha, abono khnaui norok saimankha na, tini sabono tubui tong. Twmano aswk saichung saichung golo golo wng tonglang bo. U nogo nograi phainai hwnwi aisuk bacharwi mai mai sungroi bwswk tak poito nograi mwkhang bai nograi mwkhang masa sa nukya. Lamao kisa naising tongdi phai tongo bo, ayang ano phone khaikha thasing phuru. Kisa thang naigina bo nwng phai tongkhana lama koroi tongkhana bo. Do hwnkhe kwbwi bo bwchaui ya do. Tubui phaikha chini bukhuk okrajwk rwchapnai kwrwngjwk chini Tripura hasteni bukhuk Sukla Rani Debbarmano. Do bai aswk di. Belai hambai. Hambai, hambai. Chini ringma bai nwng phaimani bagwi. Nini kami ang to saimano, nai tongnai takhuk chongrok, bukhuk chongrok saimaya. Please, nini kami kisa sai khna rwdi. Bortoman ta Pepekuar Jola, Sipaijala district o kwlaio. Acha, acha. Nini bwsaino lobino nwng rwchapmung rok rwchapkha, madam? Abto rwchapkha. Nongkha tangsa rwchapkha na lasa. Ani bwsaino kitingwi rwchapmani khe tai kaisa tongo. Abo thik bwsai bai okolaimani thakhe abo kisa ma rwchap. Okolaimani abo tamo okolaimani abo? Omo kisa hamjaklaimani. Oh, hamjaklaimani ta, oh, hamjaklaimani okolaimani sakha ta. Omo le. Mokolni muktwi abo, o muktwi nwng rwma rangchakni ganthi. Mokolni muktwi abo, o muktwi nwng rwma rangchakni ganthi. Nini thani le kaisa maya, nini maya le buini sai bara. Ano nwng rwna kaya, mokolni muktwi abo, o muktwi nwng rwma rangchakni ganthi. Mokolni muktwi abo, o muktwi nwng rwma rangchakni ganthi. Obo khe dada no lobwi rwchapmani rwchapmung se bwla khe. Aw, ni dada. Mokolni muktwi no se nwng rangchakni ganthi khe nuksi hwnmani kok se bwle. Aw, mane ni dada no khe hamjago, orthat bo ano je maya chamani, aboni khobor wngkha ta. Acha, dara nono rwchapmung rok swi da rw ba swnamwi rok da rw? Kaisa rwkha. Tangsa rwkha? Tangsa rwkha. Do tangsa no rwchap khna rw lasa. Akha desa to buto gan wngkha ta, mane ha no lobwi wngma. Ha no lobwi rwchapmung no. Kajojayawi goron kupulung, kajojayawi goron kupulung, Tripura hani mung. Hati kupulung, teibo kupulung, Tripura hani mung. Tripura hani mung. Belai khnathok. Obo ani nokni bwrwi biyang khar thangkha no. Oi, nwng biyang khe, biyang khar thangkha, nograi phaimani kono hari, chan hari phaini mani biyang bo thang tongkha. Khna, khna khe. Mo bwrwi bai tam khe nukhung khajinani. Boro, cha khlai hi khlai ma si, cha khlaigwi, thapani tikhlaina nai ma si, wacha yang ni si phelle, sa kwlai thangwi. Ai, nwng ma hai mang tai ko. Nwng da tai bumu khalang si, nono twi ang tong manglakha, tong manglakha. Twma ang bo hai ma bangnai bo, je gola, je twi khoknai bo gola baijak ko. Hai tini tamung sanai silang khe tabuk. Basu hi ba, tani buchi ang nai bo. Nini abo tama bo. Tanglai si. Bwrwi ni dukho no ba bwrwi buchi nai ko. Hai, cha muthung ni hamana hai wng to, tam khali to sala. Ang khe kak se rona hin tong si o. Bwrwi mwkhang nuk khe le, bwrwi no pogwi se thago. Nogo chwla phai khe le sa si nang tei ya. Hai ni hai hwnwi nono cha muthung nai di saka bwle kwpal. Chwla phai phra bo cha muthungo, bwrwi phai phra bo cha muthungo. Bo si ani kwpal ni gune je bwrwi phai phra si. Yang ni sa si thungo no. Khe kwlai thang ani kwpal ka khali ya. Ani kwpal. Abo nwng ichha khlai no nwng asa no khiklai rw. Tar mane ani nograi phaimani no nwng gona khaya ta. Chwla phai khe le nwng bo hai se bisima koli phai khe bwla sa. Chwla phai phra bo. Sajak na ta nai di oro, sajak na ta nai di. Nokni twi kosono pata tikla khe bui nogo hwmai, nwng bo sajak na ta nai khe. Ai, tamo sana ba nwng ano? Kono ma twi asong hi sa horo ma ya ko bochi. Cha nai si de pho, twi nai si de pho. Biri, ang khe ba, borok mwnwi sono ador sobador khlaina rwngya de tamo. Rwngo ama, rwngo nwng, rwngo, rwngo. Nono ang rwngya hiya. O charo muthungwi charo khiklaimano ma kheno ador jotno khlai ta iko. Haya da. Hai khe bo wngya ko. Nono ang tei bisi ton manglak naikha, nono ang bahut naikha. Ang ba miya bukur ba. Khibi no hajaknai ba. Nono muya bukur bo hiya ta. Tamo ulta pulta kok sai tong nwng, nwng rwchapmung khwnana man koi de. Tamo khwnana kisa khe ba, kagwi no honnai, kagwi no honnai. Bapre, thwi bo aro thwinai, thang bo nwng bai thangnai. Ani ama baba srado dan roma hai khe nono roi rohoi ba, bono nangni nokhai tongnai bo. Hai mang si. Nwng phainai hwnwi, hor 3ta ni simi bachagwi mami songmani thapa gudokmani. Oh, kosto khlaikha ble belai. Kosto to khlaikha, cha muthungna hade samani ana cha se thapa o choklo khiklai phai wngkha, obo da kosto ni mul tong si dosala. Wngkha pori borok je musuk nainai ni musuk mai chajago. Hai ano mang bo nwng bo haya hulang bo, ang ba sabrung mang de. Yaktani, yakni mani khiklai tongla. Nwng aswk kok ta saji da kodo. Abo le thik no. Kormo ba, kormo ba, majar kotor ba, aswk sidi do. O, ani majar kotor ba, aswk di oro aswk. Omo hai rok khwna togo ta. Doksa mwnwi laso do. Nokna madam. Bono kisa tulogwi kok sadi kangkle, hai se biri tongo ba, hai bile. Bora se khom khom ko nwng bwrwi mankha. Nwng kaisa boro ne. Omo da. Salsa Agartala phaimani. Botla bazaro riksa driver bai tamo bo kok banglai tonglai 10 taka ni twi. Gabo kisa kok sajalang hata. Kok wanjwi bo maya. Khe ba pala mala kisa kok sakha khe ma dini simi rwtharma tei thangliya. Thangliya. Hansa se kasai tongmai khe hai phano horima tongkhna bwla lama man phano belai khom khom ma bukha ble. Phan le gwnang no ang paiya. Do, do, ang le kok wanjwi bo mama kom, hisab potro bo mama kom, hwnkhe ba bole ju hai ang riska driver bai kisa si salai bole hai phlak, phlak, phlak. Da, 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 kasa kok. Hai walai mane hwnkhe ba kok wanjwi da, kasa kok ta sadi, do, do, da, do, do, do. Bo je koina hwnmani a rwchapmung ta. Aw, do. A rwchapmung nini belai khe pirjak chini Tripura hasteo. Jotoni bwkhwsio no rwchapmung henderjak. Hai nini rwchapmung khwnana hwnwi redu para o khungsa si hwnkhe ba, para hachalma, nok hachalma si redu hwnkhe ba. Sakhe sao hwnma hai, rina yakha twiwi si kharwi ma thango, aphuru usuk usuk ang chwrai kho. Bini bagwi ang nono koinai, Utuni nokha kosom bai o rwchapmungno please rwchapnani bagwi. Utuni nokha kosom le boga bai mwchangmani. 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 Jadu nwng birsadi, taibo bile bile khe. Jadu nwng birsadi, taibo bile bile khe. Utuni nokha kosom le boga bai mwchangmani. Utuni nokha kosom le boga bai mwchangmani. Bile bile khe chumui tola kokoni. Nwng birsadi, nwng birsadi. Bile bile khe. Bai ma tong hasa tabo. Bri, ha, khapang se sarang bai. Hambai. Oh, hambai. O, agini kokno si, muitu masi ko madam. Hasina. Lokhoina no muitu man tong khona ta nang ba. Biya beng ta sade. Ang sayang nai ba. Oh, ta walai lagi. Aswk bwrwi khom khom, nung kisa maya sa sini bono. Acha, maya gwnang ble. Maya to gwnang bwswi. Ano charwi, sugwi, charwi, kharwi tono. Nini je o rwchapmung. Bo yarogo khlaijak kha. Abo? Nwng aphuru bahai tongmani na kaijak kha na kaijak ya kho? Kaijak kha. Kaijak pai kha na? Kaijak bai pai o rwchapmungno nwng kong thing kha? O rwchapmungno kaijak paino compose khaiya bo. Acha. O rwchapmung rwchap thani o agi nini ukulogo tamnai rok, nono logi rwnai rok, borok boptwi boptwi manwi tamwi nono chuba kha? O, agi ba aswk kwbangma omo hai rok tamjaknai Kunu item kwrwi ba? Manwi kwrwi. Aphuru khe basi rok simi se, hwnkhe tai sarinda rok tongo, hwnkhe tai waisa wuisu khe jemon, Kalikinkar Debbarma song tam seta rok tongbai. Acha, acha. Waisa wuisu phaio ta. O hwnkhe tabukni je modern music, instrumental, obo bai da rwchap thokuk na agini abo bai? Rwchap thokma ba omo bai tao rwchap thogo ta. O computer jugni manwi bai? Computer jugni je tabuk manwi rok bai rwchap thogo ta. Chwng saimankha je agini je instrument tongmani aborok to develop wngya kho, aborok to khub kosto khe rwchabwi phaikha na kha khaio. Akashbani o rwchapmani yagulo, romdi, stage perform nini outdoor rogo program rok khana khai agi? Khaijakha. Phatar rogo Tripura ni baire rogo. Tripura ni baire phatar rogo thangwi bo rwchapmung rwchapbukha. Rwchapkha. Abo khe soi soi Kokborok da rwchap na ki onno kok rok rwchapjago nwng? Aphuru jemon romdi Kolkata rogo to Bangla no ma rwchabo. Acha. Bangla rwchapmung rok rwchapbukha. Bangla rok. Oh. Hingke chini Agartala Doordarshan kendro rok khe agi rogo program da khlaikha? Khlaikha. Khlaikha. Kokborok. Kokborok rwchapmung rwchapkha. Nwng tabuk bo rwchapmung no rwchapna muchung tongkha, ano no bwskango manwi. O khapang toksa ma rwchapmano. Khapangni toksa to belai khwnatok. Hingke abono rwchapkha hingke to Khwna khwnatok abo to. Abo to nwng to saimanya, abo chwng je khwnanai bono saimannai. TV bwskango aswk nai tongnai takhuk bukhuk song borok bo khub tongthokjaknai. Nini o rwchapmung khwnakha hingke. O khapangni toksa, bwswk hachalo piri thangnanai, salangdi ano kisa. O khapangni toksa, bwswk hachalo piri thangnanai, salangdi ano kisa. Kuhu kuhu nini khorangno khwna tongmani jadu. Kuhu kuhu nini khorangno khwna tongmani jadu. O khapangni toksa, bwswk hachalo piri thangnanai, salangdi ano kisa. Khapangni takhukno thiyado, oro thangnanai jadu. Khapangni takhukno thiyado, oro thangnanai jadu. O khapangni toksa, bwswk hachalo piri thangnanai, salangdi ano kisa. Kuhu kuhu nini khorangno khwna tongmani jadu. Kuhu kuhu nini khorangno khwna tongmani jadu. O khapangni toksa, bwswk hachalo piri thangnanai, salangdi ano kisa. O khapangni toksa, bwswk hachalo piri thangnanai, salangdi ano kisa. Belai khwnatokha. Ang saimama jorati hinkhe bo rwchapmung rwchapphuru sikili kuna. Ala kaji khuna nwng. Aphuru gan compose khaima khe sikili on khlaijak na. Obo to sikili ni rwchapmung. Rwchapma khe kintu kaijak bai rwchapbo. Kaijak bai rwchapkha. Oko radio o. O swnam phuru hinkhe sikili phuru so. Nini kokthai ni sijagwi tongo je o rwchapmung sikili jorani rwchapmung ba. Ha bagwi ang nono puila rwchapmung paikheno swngkha je o rwchapmung rwchapphuru nwng sikili da hinwi. Compose khaiphuru sikili. O rwchapmung rok agi outdoor rogo da rwchapjak? Omo outdoor rogo rwle rwchapjak bo. Rwchapjak na, just record simi wngkha mo hai ta. Tini tam muisong mai se phaikha? Tini de belai se kothok le, muya ondru. Muya ondru? Batima mosdeng. Ha, tam mosdeng? Batima mosdeng. Batima mosdeng. Tabo rwchapna thangthani, o je nini bua kuno disturb rok da khlai? Bua rok disturb khaya ko tabule. Rwchabwi mangkho srai srai. Tongo ba. O srai srai rwchab mangkho na. Acha, acha. Ei, khwnadi yang. Naidi ya, bwskang bua rok kagano. Bua daily hudi, bua daily hudi. Haino kakmung kosok hai khe tong tong, bua hudi hinsa khe tei huya bo. Nwng khe ano je jaga pa haya nuk sinai. Obo hamya da hwnba ang nono. Bua hudi ta, horni mai chabai khe bua hui thudi o kok se sable. Nwng huda hu sala? O swkango se sakhe sao hwnba no kwlwi bwsai ba ano pri basani bua le misri kata hai si bisi tong thang ble. Kwlwi ni bwsai ba hwnai ble. Ka khang khe se sai mano no. Nono seba jotno khlai mani si. O nogo nograi phaima bo choliya, mami songma bo ma choliya, samung bo yaksi thangma tongya khe ba masa mani somoi sara khe ba gastric rok ko. O gastric. Obo hai mang ko, obo hai mang. Kaham sakha hwnkhe Hamya mang uansugo. Phungni mai masa masi 12ta, diponi masa masi 4ta, horni masa masi 12ta. Oh, horni. Nahla, aswk khe complain sobai mote. Aswk opoman. Mai masa ya, boho gas ting ha, boho gas wngkhe hama mwnawo. Aha, ah. Sakhe sao. Aswk opoman da, aswk opoman da nwng ano. Ha? Ang khe saya, ami khe boltwi bolwi tongni tomung chamung no, nwng se sadi, sadi, sadi hwnkhe ma sao. Waisa waisa ang ba dukho mankhe tongma ba. Waisa waisa kha tongthogwi saiching saiching pha rwchapjak twi wng thang ble. Abo khe dukan pani pha phaikha. U kono jaga pha phaikha. Acha, nwng aswk rwchap. Aphuru khe le do rwchapna rwngo khe do rwchap khwnala sa, madam bwskango do rwchap khwnala. Rwchap khwnala do tangsa. Aswk khe kisa masa pha rwchap khe. Do rwchap la do nai khe. Bosol ano lobwi rwcha. Hwnkhe tanai songnai rok bo kisa tang bai di. Ang le siliya tini ani bwkhano, boro jaga uri tongwi nahor nuhorya, boro jaga uri tongwi nahor nuhorya. Jora tongsani, jora, jora no, jora no thepa khesi, jora miliwa. Jora tongsani, jora, jora no thepa khesi, jora miliwa. Ang le siliya tini ani bwkhano, boro jaga uri tongwi nahor nuhorya, boro jaga uri tongwi nahor nuhorya. Oro sasuk rwchap di hima ba, ayang biyang hai kasui mwsawi rok rwchap tong sani. Twma rwchap la hwnkhe tongthok la hwnkhe basa jak twi hai wng ta la kho. Mane mwsana mwsana naha di. Mane ba, belai khe khwnatokha. Nwng tam nini bihikno o radio rogo audition rwliya de? Ang to himde hini hino thanani soya. TV rogo ta sadi, wngyani sokyani. Nobo mui hele twtwi. Mami chung twtwi kisa masa hene ma si bosala no lobwi rwchao si hwnai de. Ready center no rwchari tongna. Hakhe ta nwng aswk risi gwnang. Na risi nangmani kunu kok ya. Ang rwchabwi tongo khe nwng tangwi rwchabna ba? Hai sao ta ang khe, madam. Oh, rwchap ridi khorang hamle. Rwchabwi mano na? Na, mano. Bwsai rwchap khe bwhwi rwchap maya hai de, meda. Mano, mano, pa. Bwsai bo masto, bwhwi bo masto, school thangsa khai tongma khe. Tabuk at present tam khai tong? Tabuk ang khe retirement to phaikha. Oh, retirement service, tai service khai tongmani, government service khai tongmani, tai 2 bosor tongmani, hape voluntary retirement to sokphaikha ta. Okay, tabuk rwchapmungno twi uansukjak rok to da tong, tamo rok uansugwi tong, rwchapmungno twi? Ang to rwchapmung to uansugo, rwchapnai borok to bo thwiya sano, rwchapmungno hamjagwi ma thango. Aw. Jekunu borok rwchapnai borok, waisa bo rwchabwi bini langmao rwchabwi tongkha khe bo rwchapmang ma thangnai. Acha. Bo hoito ba kono program rwchap, program rwchap phano bo sak sak phano bo nogo phano ma rwchapnai. Kokborok rwchapmung rwchapnaini bising norokni amalo je rwchapnairok. Nwng bade. Aw. Ha, nwng bade tei rwchapnai takhuk tongo, bukhuk tongo, kwbangma aboni bisingo nwng saboni rwchapmungno khwnatokjak kuk? Norokni amalo, norokni jorao. Chwlarok khe to tabuk kaham rwchapnai agini bisingo jemon Soitranjan Debbarma, Aw. Borok to kaham rwchabo, jotono borokni khwnatogo, tei Hemonto Jamatia. Bini rwchapmungno khwnatokjago. Hemonto Jamatia. Oh, Hemonto Kumar Jamatia. Hemonto Kumar Jamatia. Takhuk Hemonto Kumar Jamatia tei takhuk Soitranjan Debbarma. Borokni rwchapmungno nwng khwnatokjago. Khwnatokjago. Nwng borok bai rwchapmung rwchapjak rok to da tong, duet rwchapmung rok, Oh, duet le rwchap laijakya. Rwchapkha alka borok bai rwchapkha ta. Alka takhuk bai rwchapmung rwchapjak, bo rwchapmung kisa rwchap khwnala do. Duet kwnwi khe kwthai rwchap laimani a rwchapmung, bo rwchapmung. Doctor Ashutosh. Ashutosh bai. Swkango thangphuru ang le nukya nono. Swkango thangphuru ang le nukya nono. Ang le nukya, ang le nukya, ang le siya nono. Swkango thangphuru ang le nukya. Baksa tomili wngkhe mamata, berwi naikha bo, baksa tomili wngkhe mamata, berwi naikha bo. Nini rwchapjak rwchapmung tabuk sok jora bwswk rok rwchap khana nwng? Ang je khatao swi tonmani ba 300 ni 300 ni saka wngkha. Oh, 300 saka nini rwchapmung. 300 saka. Abo ki jotono recorded rwchapmung? Jang jotono record khaijak. Radio o recording khaijak. Radio recording khaijak mang tana. Takhuk Bimol bai bo rwchap kha phu hwnwi. Aw, abo rwchapmungno muitu rok da tong? Muitu rok jodi tong kha khe ba kisisa kwbang to rwchap din se ya, just mukhra simi rwchabwi kisa chini nai tongnai takhuk songno kisa bwkha thangchar lai ansa. Bisi kwtalni maji tila to kolir nai di dilano. Bisi kwtalni maji tila to kolir nai di dilano. Akurati, akurati. Kaisa nono Kokborok rwchapnani bagwi ringhorkha. Nwng tabuk thangwi da man outdoor rogo rwchapnani bagwi? Tabuk kaisa panda wngkha, kaisa kotorma panda wngkha. Nwng outdoor rogo to rwchabo, rwchabo thango. Tamkhai Tripura o chini ha o kelo to kisa kom thangjago. Jemon kunu NGO rokni program rogo thang phaio. Hwnkhe 15 sal rogo thango, Jharkhand rogo thangkha. Acha, acha. Rwchabwi tongkho tabuk bo nokhorwi. Rwchabwi tongkho tabuk bo. Belai hambai chini rwchapmungno. Ai, rwchapmung rwchap thani o nwng puila bahai khe chengkha, bahai khe muchungkha je ang khoroksa rwchabwi mano, ang khoroksa Kokborok rwchapmung rwchapnai. Omo sabono nugwi bwkha thangchakha ba bahai khe chengkha nwng rwchapnani? Hwnkhe abo puila khe to chini amalo khe to Bangla se rwchaplaio. Acha. Karon Kokborok sana khe lachi lachi laio. Norokni amalo? Chini amalo. Acha. Kokborok saka khe boni kunu bo jen omta bo khoroksa bhotro ya hwnjago ta. Acha, aphuru omo hai jora tongmani? Omo hai jora tongmani. Aphuru khe chwng Kokborok jehetu sanani lachi tongo khe ba chwng ba khe Kokborok rwchapnai ba. Bangla rwchapmung rwchap. Bangla rwchapmung. Bebak cha bo chaya bo boni hoito ba pronunciation chaya phano wngwi mano Bangla. To Bangla rwchapmung no, tar mane ang bujina kha je nwng rwchapmung swrwngmani Bangla. Bangla rwchapmung bai swrwngwi phaikha. Bangla rwchapmung bai swrwngwi phaikha. Abo Bangla rwchapmung rwchapte, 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 rwchapte Kokborok o bakhlai phaikha. Kokborok bakhlai kha ta. Rwchapmung kwrwi khe o swngchar se kwrwi hai ma tongo. Hai arba. Hai, rwchapmung, aw, abo to nangmani kok, rwchapmung kwrwi khe swngchar se kwrwi. Je rwchap tongnai rokni bagwi ya, sudu je khwnai tongnai rok bo, borok bagwi swngchar kwma bai. Ang koinai norokni engtwi chini madam ni khukti rwchapjak tangsa rwchapmung khwnana rok kebo mura muchung. Muchung kha hwnkhe please yak tisa di. Ha, ani mung Subroto Debbarma. Acha, nwng bukhuk ni khuktwi tamo rwchapmung khwnana muchung? Madam ni khungtwi khe rwchapmung kwtal chwng khwnaya kho, amo hai rwchapmung rokno khwnana muchungo. O bormora, athar mora, longter mora, ani naithokti mora, ani naithokti mora. Kahamno nai tongnai takhuk tei bukhuk, noroknobo ang sanani muchungo jora bathagwi tongya kwrwngsa jagao. Ani yago jora kwrwikha, aboni bagwi tinini o pandano ang ma mwthaksinai, ang ma thangsinai. Norok bai bwskangni hatio tei khoroksa, khoroknwi, khoroktham, khorokbrwi, khorokba sabono tubui tong semina norok naisingwi tongdi. Bwskangni hatio ang teiwisa phai tongo norokno, bohai program, bohai rwchapnai, bohai tamnai, borokno tubui kha khaiwi norok ano naisingwi tongnai. Hambai jotono no. Thangnani swkang ani bwrwi nwng bai kaisa photo bujana muchungjak. Tei phaidi nwng photo bujana hwnkhe ba, photo. Hambai jotono, o program ni bagwi aswk no sidi. Program ni mung norok ang sanai saimanto. Program ni panda ni mung, program ni ya panda ni mung Jaduni Khorang. Norok bai teisa malai phinai. Phaina hatio naisingwi tongdi. Twi phai tongo, sabo twi saimaya. Ang twi sai kwlaiya norok. Phaina hatio nungnai. Hambai jotono.